belle mignonne, rêvant ta vessesse printemps, dont je vous veux compter la vie. La légende que j'ai suivie fait régner son père du temps, que l'histoire n'était écrite. Il n'importe, mais je voudrais faire aimer ces gentils attraits selon leur grâce et leur mérite. Belle mignonne était son nom. Ce nom, s'il faut que j'en raisonne, venait de ce que sa personne n'avait trait qui ne fût mignon. Parmi les plus belles merveilles, il n'était point telle beauté, tant que chaque prince invité n'avait plus que soucis et veilles. Il amenait de grands présents, en or, joyaux et acnés, en étoffes bien façonnées, en santales, myrrhe et grains d'encens, ce qui faisait bien mieux l'affaire, du roi que les maigres cadeaux, quand sonnaient, tisins et rondeaux, les poètes lui venaient faire. Parmi tous ces beaux fils de roi, était un pauvre petit page. Il n'avait aucun équipage, or, ni joyaux, ni palefrois. Le rang ne vaut âme bien faite. Son nom de page était parfait. Ce que son âme, en effet, contre sa mine, était parfaite. Les fantes l'aimaient en secret, bien qu'encore aucune parole. Bouquet parlant ou banderole, est assuré l'amant discret. Et notre amant, mélancolique, d'autre part, ne pouvait oser à si grande dame exposer sa très amoureuse supplique. Il faisait pourtant de grands vœux, ne voulant qu'être unis ensemble, tout en n'avoir rien, ce semble, ne peut-on compter pour aveu, rougeur et trouble en latitude, qui ne trompe le bien-aimé. Et par coup d'œil à point nommé, leur bienheureuse inquiétude.